Нӕ райгуырӕн бӕстӕйыл уӕззау рӕстӕг куы скодта ӕмӕ фыдгулы къӕхты бын йӕ хъӕдгӕмттӕй куы схъӕрзыдта, уӕд Ирыстонӕн йӕ сатӕг дӕлвӕзтӕй стахтысты йӕ хӕххон цӕргӕстӕ. Нӕ хъӕбатыр фӕсивӕд ӕмгуыппӕй аивылдысты знаджы ныхмӕ, тохмӕ. О, фӕлӕ куыд ӕгъатыр у хӕст! Цал ӕмӕ цал рӕзгӕ уд ахаста знаджы нӕмыг! Цал ӕмӕ цал хӕстӕфхӕрд ныййарӕгыл ахуыссыди боны рухс сӕ хъӕбултӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ. Нӕмыг куы атӕхы, уӕд сӕмбӕлы фыццаджыдӕр мады зӕрдӕйыл, фыста йӕ чингуытӕй иуы зындгонд поэтессӕ Фазу Алиева. Ныййарӕг мады зӕрдӕйы фӕразондзинадыл бирӕ уацмыстӕ фыст ис ирон литературӕйы дӕр. 2015 азы мыхуыры рацыд чиныг Удрыст. Йӕ автор уыд ӕхсӕнадон архайӕг, фыссӕг, Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Сланты Зоя Никъалайы чызг, йӕ поэтикон ном Дауырӕ. Автор йӕхӕдӕг хӕсты сывӕллон уыд, йӕ хъӕбатыр фыд хӕсты фесӕфт ӕмӕ йӕ чиныгӕй ссардта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕппӕт сидзӕрты ном дӕр. Зояйӕн ӕмӕ йӕ дыууӕ кӕстӕр хо Езӕ ӕмӕ Эллӕйы зӕгъӕн ис, ӕмӕ схаста сӕ фыдымад Сланты Томайты Уӕликӕ, Уӕнкъайы чызг. Нана, афтӕ йӕ уарзгӕйӕ хуыдтой чызджытӕ. Ӕбуалгъ рауад Томианы хъысмӕт. Хӕсты размӕ йӕ цардӕмбал Гиго менингитӕй фӕрынчын ӕмӕ амард. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ та, хӕст куы райдыдта, уӕд йӕ дыууӕ ахуыргӕнӕг фырты Никъала ӕмӕ Георги фыццӕгтимӕ араст сты бархийӕ тохы быдырмӕ. Тыхсгӕ ма кӕ, нӕ мад, Советон Цӕдис тыхджын у, ныддӕрӕн кӕндзыстӕм Гитлеры ӕмӕ иу къуырийы фӕстӕ ам уыдзыстӕм. дзырдтой Томианӕн йӕ хъӕбултӕ. Дауыраты Сланты Зоя хорз хъуыды кодта, Хъобаны хъӕуы лӕгтӕ тохы зарӕгимӕ бӕхуӕрдоны хӕстмӕ куыд ацыдысты, уый. Ӕмӕ хӕстонты хъӕлӕстӕ цалынмӕ комы нӕ аныгъуылдысты, уӕдмӕ сӕ бинонтӕ сӕ цӕссыгтӕ сӕрфгӕйӕ къуыбырыл лӕууыдысты ӕмӕ сӕ фӕдыл кастысты. Чиныг арӕзт у, цыма автор йӕ фыдӕн йӕ царды цаутӕ дзуры, афтӕ. Мӕ зынаргъ, мӕ уарзон, мӕ мӕгуыр фыд, ӕз тынг ӕууӕндын, уд кӕй нӕ мӕлы, ууыл. Ӕз дӕуӕй цы басусӕг кӕнон, ахӕм хъуыддаг иу дӕр нӕй, ӕмӕ дӕм дзӕнӕтмӕ фыссын мӕ дӕргъвӕтин царды цаутӕ. Зоя-иу арӕх афтӕ загъта, мӕ хӕдзары тынгдӕр фесӕфынӕй цӕмӕн тарстӕн, ӕппӕты зынаргъдӕр мӕм цы уыдис, уый уыд мӕ фыды сау гӕххӕтт, хъӕбатырӕй фӕмард райгуырӕн бӕсты сӕраппонд. Йӕхи зонынхъом куы фӕци Зоя, уӕдӕй фӕстӕмӕ агуырдта йӕ фыд ӕбӕрӕгӕй цы ран фесӕфт, уый. Фыста бӕрнон бынӕттӕм, зылди иумӕйаг ингӕнтыл канд нӕхи бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Суанг ма концлагерты чи фесӕфт, уыдоны мыггӕгтимӕ дӕр агуырдта йӕ фыды ном. Фӕлӕ Никъалайы мӕлӕты бон сбӕлвырд ӕрмӕст цалдӕр азы размӕ. 33-аздзыд лӕппулӕг, ӕртӕ сывӕллоны фыд, бинонты бындар Сланты Никъала фӕмард 1943 азы мартъийы мӕйы Краснодары крайы хутор Новотроицкы. Бӕргӕ рӕвдз кодта йӕхи Даураты Сланты Зоя уырдӕм ацӕуын, фӕлӕ йын Краснодары ӕфсӕддон комиссарад куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй уыцы хуторӕн йӕ кой дӕр нал уыд. Йӕ бынаты арӕзт ӕрцыд горӕт Славянск, ӕфсымӕрон ингӕны ныгӕд чи уыд, уыцы зынгхуыст салдӕтты стӕгдартӕ та ӕндӕр рӕтты ныгӕд ӕрцыдысты. Нал ссыд хӕстӕй Никъалайы фсымӕр Георгий дӕр. Цы ма уа уымӕй ӕнӕрастдӕр? Дӕ уарзон хъӕбулты дын хӕсты быдырмӕ акӕнӕнт, ӕмӕ сӕм ды ӕхсӕвӕй-бонмӕ Хуыцаумӕ кувгӕйӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс. Куыд хъуамӕ сиса мад адджын комдзаг йӕ дзыхмӕ? Цавӕр хъару хъуамӕ уыдаид ныййарӕгӕн, йӕ сӕр йӕ фӕлмӕн базыл хъуамӕ куыд ӕрӕвӕрдтаид, йӕ хъарм хъӕццулӕй йӕхи куыд ӕрӕмбӕрзтаид, йӕ хъӕбулмӕ йӕ зӕрдӕ хсайгӕйӕ. Ӕнӕзӕрдӕхудт ӕмӕ раст адӕймаг уыд Томиан. Ӕхсӕв ӕмӕ бон нӕ зонгӕйӕ йӕ уд снывонд кодта йӕ фыртты фӕкӕсинаг сабитӕн. Йӕ куыстытӕй-иу куы бакодта нана, уӕд-иу даргъ ӕхсӕвты судзаг цӕссыгӕй йӕхи ӕхсадта. Гитлеронтӕ сӕхи Кавказмӕ тыдтой. Хохаг хъӕуты цӕрджытӕ фашистты ӕбуалгъ хъуыддӕгты тыххӕй хъуыстой ӕмӕ сӕ тарстысты. Рагацау сӕхицӕн акъоппытӕ ӕмӕ лӕгӕттӕ къахтой. Ӕмӕ-иу немыцаг хӕдтӕхджытӕ гуыв-гуывгӕнгӕ Джызӕлдоны электростанцӕ срӕмудзыны тыххӕй куы ӕрбатахтысты, уӕд-иу адӕм уыцы ӕмбӕхсӕн бынӕттӕм згъордтой. Иу хатт та ахӕм уӕлдӕфон тревогӕйы рӕстӕг Сланты бинонтӕ лӕгӕтмӕ куы азгъордтой сӕ хъӕбысты сывӕллӕттӕ афтӕмӕй, уӕд фарастмӕйдзыд Эллӕ та авдӕны кӕрты аззад. Сывӕллон зыбыты иунӕгӕй йӕ дзыхыдзаг куыдта кӕрты астӕу. Ууыл рацыд цалдӕр сахаты. Мад-иу бӕргӕ рагӕпп кодта лӕгӕтӕй сабийы кӕуынмӕ, фӕлӕ йӕ нӕ уагътой иннӕтӕ акъоппыты чи бадти, уыцы адӕм. Дӕу тыххӕй зӕгъынц, махыл дӕр немыц бомбӕтӕ ркалдзысты. Куы рацыдысты хӕдзармӕ, уӕд нанайы хъарджытӕн кӕрон нал уыди. Авдӕныл ныддӕлгоммӕ ӕмӕ фӕлмас сывӕллонӕй кӕугӕйӕ хатыртӕ куырдта. Хӕсты фыццаг азты быдыры хъӕутӕй адӕм хӕхтӕм лыгъдысты. Сланты кӕртмӕ сӕхиуӕттӕ ссыдысты Ногирӕй ӕмӕ Къодахджынӕй, ӕдӕппӕтӕй 26 хӕдзары бинонтӕ. Адӕм тынг смӕгуыр сты хӕсты рӕстӕг. Бӕгънӕг ӕмӕ ӕххормагӕй, зымӕджы уазӕлтты рахау-бахаугӕнгӕйӕ сӕ хъару скуынӕг. Хуыскъӕл ӕмӕ-иу кӕрдӕджытӕй ирвӕзтысты. Нана хорз зыдта кӕрдӕджытӕ ӕмӕ-иу дзы хъӕрмхуыпп афыхта. Арӕх-иу кӕрдӕгджынтӕ дӕр скодта йӕ бинонтӕн. Сау гӕххӕттытӕ райдыдтой цӕуын хӕсты быдырӕй Ирыстоны хъӕутӕм дӕр. Нанайы иунӕг зианмӕ дӕр ӕнӕцӕугӕ нӕ лӕууыд. Йӕ хъӕбулы хъӕбултӕ йыл афтӕ ӕнувыд уыдысты, ӕмӕ-иу цалынмӕ хӕдзармӕ не рбаздӕхт, уӕдмӕ-иу мидӕмӕ нӕ цыдысты, къуыбыры-иу бадтысты. Никъалайӕн йӕ бинойнаг Торчынты Надя ӕртӕ чызджы мад царди Хъобаны. Зоя йӕ чиныджы куыд фыста, афтӕмӕй чызджытӕ сӕ мадӕн нӕ ныххатыр кодтой иу хъуыддаг. Надя уыд фӕлмӕн, уӕздан ӕрыгон сылгоймаг. Иу хатт Хъобанӕй горӕтмӕ цыдӕр фиддонтӕм рацыд. Фӕстӕмӕ куы аздӕхт, уӕд нанайӕн афтӕ зӕгъы: «Горӕты мын мӕ хъуыддаг чи сарӕзта, бӕрнон куысты хицау, уыимӕ ахуыр кодтон Ленинграды. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдтӕн. Бацин мыл кодта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы: кӕд дын дӕ сывӕллӕттӕм фӕкӕсӕг ис, уӕд сӕ ныууадз ӕмӕ нӕ цард баиу кӕнӕм. Зӕронд ус йӕ дзыхыдзаг ныккуыдта ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы: «Ӕдзӕсгом, дӕ сӕры хицауӕй хабар куы нӕ ис, уӕд ды та мой кӕнынвӕнд скодтай?» Ӕз мӕ цӕргӕс фырттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ мӕхи куы бахордтон, мӕ зӕнгты хъару куы нал ис, уӕд куыд уадзыс мӕ бар дӕ сывӕллӕтты? Иу мӕйы фӕстӕ Надяйы йе фсымӕр Мысо акодта горӕтмӕ, мӕ бинойнаг, дам, фӕрынчын ӕмӕ йӕм фӕкӕсын хъӕуы, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй та Мысойӕн уыцы бӕрнон хицау йе рдхорд уыд. Ӕмӕ аззадысты сывӕллӕттӕ сӕ зӕронд фыды мады ӕвджид. Райсомӕй-иу сын нана кувгӕ кодта, бон-изӕрмӕ та хъарджытӕ, афтӕмӕй ӕртӕ мӕйы рацыд. Сывӕллӕтты хистӕр Зояйыл дӕс азы дӕр нӕма цыд, афтӕмӕй сфӕнд кодта горӕтмӕ ацӕуын нанайы сусӕгӕй ӕмӕ йӕ мады фӕстӕмӕ ракӕнын. Галуӕрдонтӕ хохӕй горӕтмӕ арӕх цыдысты, ӕмӕ гыццыл чызг йӕ мады фсымӕрмӕ схӕццӕ. Ӕнцонӕй йӕ ссардта. Дуар бахоста ӕмӕ йӕм иу рӕсугъд чызг ӕрвхуыз къабайы ракаст. Йӕ хъӕбысы йӕ ныккодта, йӕ номӕй йӕм сдзырдта. Зоямӕ цыдӕр зонгӕ фӕкаст йӕ хъӕлӕс. Уый та уыд йӕ мад, нал ӕй базыдта. Уыцы изӕр та Надя хъуамӕ фембӕлдаид йӕ усгуримӕ. Фӕлӕ Зоя ахӕм хъӕр самадта, ӕмӕ ма сыхӕгтӕ дӕр фӕфӕдис сты. Мадыфсымӕр Мсо хъуыддаг бамбӕрста ӕмӕ йӕ хойӕн загъта, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕм ацӕуа. Уыцы цау Зоя йӕ мадӕн нӕ ныббарста, ӕндӕрмӕ смой кӕныны фӕндтӕ йӕм кӕй уыд, уый тыххӕй йӕ ӕфхӕрдта. Чызг ма фӕстӕдӕр бӕргӕ фӕсмон кодта йӕ хивӕнд митыл, фӕлӕ Нана дӕр-иу Зоямӕ хыл кодта, мауал ӕфхӕр дӕ мӕгуыр мады, зӕгъгӕ. Зын рӕстӕджытӕ уыдысты хӕсты азтӕ. Зын. Бирӕ азты фӕстӕ Сланты кӕстӕр чызг Эллӕ, нанайы зӕрдӕрыст ӕмбаргӕйӕ, фыды ад нӕ бамбаргӕйӕ ныффыста зарӕг. Ирыстоны йӕ чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Абон дӕр ацы зарӕгӕн стыр ахадындзинад ис. Ныййарӕг у царддӕттӕг хӕст, цардисӕг. Никуы бафидаудзысты кӕрӕдзиимӕ, фӕлӕ ныййарӕджы уарзт, йӕ куывд кӕддӕриддӕр разынынц удисӕг тыхӕй тыхджындӕр. Мадӕлты фӕдзӕхст макуыуал уӕд хӕст. Хӕст куы фӕци, уӕд цыма кӕм стут? Уал азы ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсын. Сау сыджыт у, чи зоны, уӕ хъӕццул. Фӕлӕ уӕ куыд тынг фӕндыд цӕрын. Мадӕлты фӕзӕгъ, макуыуал уӕд хӕст. Уадз ма ӕрыгон фӕлтӕр ма базона хӕсты цӕхӕр, уый басыгъта мӕ хъӕбулты кӕмдӕр. Уый басыгъта мӕ хъӕбулты кӕмдӕр. Миты астӕу малусӕг зынди, Хуры тынтӕм ивазы йӕхи. Урс риубӕлон арвы цъӕхмӕ стахти, Уӕдӕ уӕд мӕ хъӕбултӕ кӕм ис? Мадӕлты фӕдзӕхст макуыуал уӕд хӕст. Уадз мӕ ӕрыгон фӕлтӕр ма базона хӕсты цӕхӕр, уый Басыгъта мӕ хъӕбулты кӕмдӕр. Уый басыгъта мӕ хъӕбулты кӕмдӕр. Адӕмӕн ӕгъатыр хӕст цы рхаста, Мадӕлты цӕмӕн бахъуыд кӕуын? Сидзӕртӕ цӕмӕн баззад нӕ зӕххыл? Хорз куы уаид сабырӕй цӕрын. Мадӕлты фӕзӕгъ, макуыуал уӕд хӕст. Уадз ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕр ма базона хӕсты цӕхӕр, уый басыгъта мӕ хъӕбулты кӕмдӕр. Уый басыгъта мӕ хъӕбулты кӕмдӕр. Хӕст куы фӕци, уӕд цыма кӕм стут? Уал азы ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсын. Сау сыджыт у, чи зоны, уӕ хъӕццул. Фӕлӕ уӕ куыд тынг фӕнды цӕрын. Мадӕлты фӕзар, макуы уӕд хӕст. Уадз мӕ ӕрыгон фӕлтӕр ма базона хӕсты цӕхӕр, уый басыгъта мӕ хъӕбулты кӕмдӕр. Уый басыгъта мӕ хъӕбулты.